Ya, kita berada di komplek Pondok Pesantren Al Furqon untuk mengikuti kegiatan pelepasan santri kelas 9, kelas 6. Ini adalah gedung kelas belajar. Kita berada di lapang basket ya, yang dijadikan tempat parkir untuk para tamu undangan. Sekarang waktu menunjukkan pukul 9. Bentar lagi acara. Nah, ini oke lah, ini adalah kita sebagai salah satu orang tua santri kelas 6 yang akan meninggalkan pondok ini. Sudah tamat belajar selama 6 tahun. Ini Pak Mantri Asep. Ini komplek kita menuju gedung serbaguna ya, gedung serbaguna Haji Andi. Ini sisa sanawiyah ya, sanawiyah yang ikut menghadiri, siap-siap memasuki ruangan. Ini sebagian orang tua siswa kelas 6 yang sudah hadir, siap memasuki gedung serbaguna yang akan dijadikan sebagai acara resepsi pelepasan santri kelas 6. Ini juga nih orang tua yang baru datang langsung menuju tempat parkir. Oke, kita masuk ke dalam ya. Sehat? Alhamdulillah. Kapan gede? Ya, ketemu dengan Sidki ya dari kita. Nah, ini adalah gedung asrama putri ya, gedung asrama putri yang cukup representatif kayaknya nih, berdampingan dengan gedung serbaguna yang akan digunakan untuk pelaksanaan. Ada taman penanam sayuran. Oke, kita masuk ke petugas yang sedang menjaga. Terima kasih. Nah, ini santri putra sekolah terkumpul. Ini santri putri ya. Jadi ini istilahnya resepsi
ternyata di sini acaranya resepsi Khotaman santri akhir angkatan ke-24 ya. Pesantren Muhammadiyah Al-Furqan Senapan tahun ajaran 2020. Ya, acara akan segera dimulai. Santri yang mudah-mudahan jadi anak yang soleh, berbakti kepada agama. Ini santri putih jadi anak yang soleh.